Ad azul fell-awen. Lɛeslama-nwen, ansuf yes-wen. Tanemmirt imi d-terram i teɣri, i wakken ad nbedd yid-s n watmaten-nneɣ imẓabiyen ara yettɛicin tignatin qerriḥen, ccedda meqqret, ihi ad asen-d-nini mačči weḥd-wen i tellam. Aql-aɣ dagi yid-wen. J'ai l'honneur et le privilège de vous lire un message personnel de notre ami et militant, le docteur Kamel Din Fekhar, militant des droits de l'homme au Mzab. Je dis à nos amis Mozabites ici présents qu'il s'agit d'un message personnel du docteur Kamel Din Fekhar. Azul fell-awen. À l'occasion de ce jour de l'an amazigh, je suis honoré de vous présenter, en mon nom personnel et en celui de tous les Mozabites, nos meilleurs vœux pour la nouvelle année à vous et à l'ensemble des Amazighs en Afrique du Nord et de par le monde. Je tiens à vous remercier toutes et tous pour cette solidarité qui nous met du baume au cœur et qui nous montre que nous ne sommes pas isolés. Ceci est la preuve que les Amazighs n'abandonnent jamais leurs frères, quelles qu'en soient les circonstances. Aseggas-nwen amaynut, yennayer-nwen, d win n talwit, d win n yiseɣ, u d win n tlelli. Yal aseggas nettsellit s yiwen wawal i d-nettak i wakken ad nbeggen nekkni neṭṭef deg wawal imenza u neṭṭef deg iẓuran-nneɣ. Aɣref aqbayli yennuɣ ɣef tmaziɣt, yennuɣ ɣef tlelli, yennuɣ ɣef izerfan n wemdan. Yettnaɣ ɣef izerfan aseggas-agi nekkat, tura yettnaɣ ɣef izerfan n iɣerfan i wakken ad sɛun tilelli-nsen. Kra n uɣref yettwarekḍen, ass-agi nekkni aql-aɣ ɣer yidis-is i wakken ad ibedd. Iḍelli nella-d tama n uɣref n Lazawad, Imucaɣ Itergiyen. Mazal ad ttnaɣen wakken tebɣu texdem Fransa. Azawad ad yuɣal d ilelli, ass-a neɣ azekka. Tebɣa Lezzayer d Fransa neɣ ala. Gma-tneɣ, aytmaten-nneɣ, Imaziɣen si Libya, mazal ttkemmilen amennuɣ, bɣan ad sɛun tilibit am nutni am wiyiḍ, i wakken tamaziɣt ad tili d tutlayt tunṣibt am taɛrabt. Nekkni aql-aɣ ar tama-nsen, lameɛna ad sen-d-nelli allen alamma sɛan awanek-nsen, alamma sɛan lḥukuma tamaziɣt n Zwara d Imaziɣen akken ma llan dinna, d wamek ara bedden, wala sɛan tutlayt-nsen. Problème, le micro, on n'entend plus rien. Ass-agi d imẓabiyen, xas ma d agla aɣref amẓabi seg 1975, d nutni tekkat lḥukuma n Lezzayer i wakken ad ten-terr d aɛraben. U tessexdam aɛraben yellan n Cɛamba, i sen-d-izzin i tmurt-nsen, i wakken ad ten-ssufɣen, ad ssufɣen imẓabiyen deg wakal-nsen. Nwala ula d la police tetteddu d wid yettruẓun ixxamen, yekkaten imdanen, i wakken imẓabiyen ad ffɣen tamurt-nsen u ad tt-ɛemren wiyaḍ. Nessawal i wakken leǧnas akken ma llan, la communauté internationale, l'ONU, ad d-tger iman-is i wakken aɣref amẓabi d win ara yesɛun ula d netta azref n waman ifran neɣ afran imal, c'est-à-dire le droit à l'autodétermination. Deg wayen ttnaɣen, ad d-iniɣ i waytmaten-nneɣ imẓabiyen, taqbaylit s yisem n unabaḍ aqbayli uɛḍil, aql-aɣ ar tama-nwen. Wa s-iniɣ i Kamal Ddin Fexxar, argaz n izerfan n umdan, argaz yettnaɣen ɣef tezdeg, aql-aɣ yid-k ass-a, azekka, alamma tewwam-d izerfan-nwen. Iḍelli mmeslayeɣ-d i kra, u nniɣ-d belli drapeau aqbayli qrib ad as-nfak. Aggur i d-iteddun d win ideg ara nessali drapeau aqbayli. Ɣas ma drapeau aqbayli ad yili d gma-s, ad yili d gma-s n drapeau imaziɣen. Tis snat, en 2001, en 2001, lḥukuma n Lezzayer tebɣa ad tcemmet tamurt taqbaylit d yergazen iqbayliyen d tlawin tiqbayliyin. D acu i yexdem? Iruḥ ar tesdawit n Tizi Wezzu, iḥettem deg yimḍebbren-is d wid yesɣarayen dinna, iselmaden, i wakken ad stenyin, ad s-fken cciɛa, doctorat honoris causa, i lkriminal n Ben Bella, win yenɣan iqbayliyen, fkan-as cciɛa. Nekni s unabaḍ aqbayli uɛḍil, ad s-t-nekkes. On le déchoit à titre posthume de son titre de docteur honoris causa de l'université de Tizi Ouzou. Il ne le mérite pas. Il mérite l'enfer, cet homme-là. Il mérite qu'il soit jugé par l'histoire. Ass-agi, yella-d unejmuɛ, tella tikli normalement di Tizi Uzzu, i wakken yennayer ad yuɣal d ass ideg ulac lxedma, d ass n tmeɣra, am tmeɣriwin nniḍen. Wwin-d 5000 les policiers s tmaṭrakin i wakken ad wten irgazen ara yelḥun. Deg wakken ur nebɣi ara lexsara, ur nebɣi ara ad tili tazzla n idammen, newwet i wakken lɣaci ad qqimen deg umkan. Wa s-nini i Imẓabiyen, daɣen akit aql-aɣ yid-wen s tikli-agi kan, u nutni s timmad-nsen ceggɛen-d une délégation i iḥeḍren deg umkan. Am wakken ar ɣur-neɣ Kamal Ddin Fexxar iceggeɛ-aɣ-id la déclaration i d-yeɣra gma-tneɣ Ḥmed Ḥeddag. Amek i wid yeqqaren belli ttnaɣen, xedmen la pétition i wakken tamaziɣt ad tili d tutlayt tunṣibt di Lezzayer? Ad tili d tutlayt tunṣibt di Lezzayer. Amek tameɣra n yennayer ur tt-qbilen ara, tamaziɣt ad tt-qeblen? Alors ay atmaten, i d-yeqqimen ḥala tilelli i teqbaylit, tilelli i uɣref aqbayli. Amennuɣ yettkemmil, tadukli, nekkni d Imaziɣen akken ma llan, afus deg ufus, ḥala tafat ara d-yessaɣen fell-aneɣ, ula nekkni nesɛa iṭij ara d-ilalen, i wakken drapeau-nneɣ ad yekkat deg igenni, ad t-yettawi waḍu, am netta, am leǧnas akken ma llan, yal aɣref amaziɣ s yisem-is, ɣef wakal-is, ad yesɛu awanek, ad yesɛu lḥukuma, ad yesɛu anabaḍ n yiman-is. Ɣef waya ay atmaten, i tikkelt nniḍen ad awen-d-iniɣ, yennayer d ameggaz akken ma tellam. Tanemmirt-nwen. I yellan ama di tmurt n Lezzayer, ama di Lmerruk, ama di Libya, ama di Lazawad, uɣalen Imaziɣen d tamellalt n leɛcur n tmura-agi, et notamment di tmurt n Lezzayer, i yuɣalen ur tsell, ur tettwali, malgré les changements qui s'opèrent dans le continent africain, en Afrique du Nord, quand on voit que nos voisins, ils ont fini par reconnaître l'évidence du fait amazigh. Mais l'État algérien, reste dans ces chimères de l'État-nation, deg wacu lui-même, il y croit pas en cet État-nation. Il refuse l'évidence qu'en Algérie, il y a des peuples, il y a des langues et il y a des cultures diverses. Xedmen yiwen n lqaleb si 62 neɣ meqbel, asmi llan akk di la Ligue arabe akked Naṣer akked ǧmaɛtu, comme quoi d aɛraben, d inselmen, ma teffeɣ-d tqejjirt-ik neɣ tfettust-ik ad tettwagzem. Ass-agi, c'est une réalité. Tamaziɣt, malgré les sacrifices, et on continue de sacrifier, on continue à se sacrifier, le fait amazigh est une réalité socio-culturelle, linguistique, bɣan neɣ ugin. Ad sen-nini i watmaten-nneɣ di Lemẓab, nekni si zik, mačči armi d tura, ay anda i d-yessawel lḥeqq, abrid-is ar d at-nawi, akken iqqar Lwennas. Donc, notre soutien au peuple, notre soutien au Mzab, il est indéfectible. Parce que nous-mêmes, on est victime de l'ostracisme, on est victime de l'injustice, on est victime de la négation de ce pouvoir qui refuse de reconnaître une réalité. Deg umezwaru, azul fell-awen, azul ɣef yimeẓrayen-nwen d imeslayen. Aseggas-nwen d ameggaz, d amaynu. Ass-a nemlil deg Bariz bac tabeddit di aytmaten-nneɣ deg Ɣerdaya. Ṣafi taqriban sen yura d situation deg Ɣerdaya, qqaren fell-as catastrophique. Necni ur nessin ara, ur nessen ma yellan exactement, acku lmidya ur tessawal, les journaux n l'Algérie ur ssawalen, ur dis l'information tban ɣef ma yellan deg Ɣerdaya, walakin nesla, neẓra di YouTube, neẓra deg Facebook, neẓra anna lewḍaɛ deg Ɣerdaya tɛeqqed, tcompliqué aṭas. Donc, nbedd ass-a bac ad nini ixfawen-nneɣ deg umezwara, comme Imaziɣen llan s Libya, llan s l'Algérie, s Maroc, s Izawadiyen, anna c'est pas normal anna kul ass ad nas Paris, Bruxelles, da nbedd, da neẓẓef, da nsawel ɣef tmukrisin lli ɣer-neɣ deg tmura-nneɣ. C'est, zeɛma, c'est aṭas, bzaf, anna Imaziɣen weḥlen deg tmurt-nsen, ttɛanan s l'état neɣ s midden yaḍnin lli ur ssawalen tamaziɣt. Bɣiɣ ad tsemḥeḍ deg lehdur-ik, d acu, yeɛni, d tamuɣli, d acu ara s-tiniḍ i lḥukuma-agi amesbaṭli ass-agi di tmurt n Lezzayer, acku ur d-yefki wara izerfan i yemdanen, ama d Imẓabiyen, ama d, yeɛni, Leqbayel, oui, Icawiyen, oui. 70 iseggasen, Ad iniɣ simplement, timura n Nord Afrique merra tbeddalen, tɣeyyren. Llan udmawen ijdiden deg l'état, llan dasatir, dustur, zeɛma la constitution, tijdidin. Ɣir deg Lezzayer kulci ibedd, kulci yeqqur, kulci, non. Ma akken tenna tutlayt tamaziɣt, lli ur tbeddel ixef-nnes, beddlen ussan. C'est-à-dire, annahu ya imma ad tbeddel ixef-nnek, ad tessen ma yellan, deg tama-nnek, neɣra ussan d umeẓru ad k-ibeddel waxxa bessif. Donc, qbel n Ɣerdaya, aseggas lli yezrin, 2013, leḥdat lli jran deg tefsut n Imaziɣen deg Tizi Wezzu, l'État tbedd deg udem n démonstration n Imaziɣen, deg tefsut n Imaziɣen. Ma akken nniɣ-ak ass-a deg Ɣerdaya, qbel Tamanrasat di Twargiyin. Ça, c'est pas, mačči meqbul. Imaziɣen zemren ad ṣebren, walakin ɣir ad kkren. Neẓra deg Libya Imaziɣen mi kkren, kkren beddlen kulci. Donc, yeɛni, zik ttwaḥqren Imaziɣen, mačči d imi d ass-agi-na, seg zik almi d ass-agi-na. Exactement, oui, ass-agi-na teffeɣ, ad tekker tagrawla tameqqrant. Nekkni nettmenna lehna i Lezzayer. Nebɣa listiqrar, nebɣa Lezzayer ad tebdu tikli-nnes lzat. Mais walakin c'est pas comme ça, mačči ɣef idammen n Imaziɣen, ɣef lerwaḥ n Imaziɣen. Necni, yeɛni, mačči ad nbedd toujours ɣer wallen nẓerr u ṣafi. Non, nezmer ad netḥerrek, nezmer ad nbeddel lweḍɛiyya lli qbel cay. Ma d agla tella tdukli, ma d agla tella lemɛawna, afus deg ufus, akken qqaren akken. Surtout ass-a, mbeɛd tagrawla n Tunes, tagrawla n Libya, rah Imaziɣen d tagrawla n Azawad. Imaziɣen wɛan, fehmen turart, lleɛba, les jeux. Nezmer ad nbeddel aṭas n tɣawsiwin, ɣir ad nbeddel afus deg ufus. Tanemmirt a gma, d acu ara d-tiniḍ akk, yeɛni, wid ara d-isellen akka lawan? Tanemmirt-nwen aṭas, c'est ça tawuri, c'est ça lxedma. Tawḍem l'activité n Imaziɣen, tawḍem ma yellan. Acku rah lmidya n ddula, neɣ lmidya n l'État, mačči fair, mačči ɛadila, ma akken s taɛrabt. Xeṣṣa ad nexdem s ifassen-nneɣ, s iɣallen-nneɣ, ad nexdem s twuri n ccabab am kenwi. Ma d aɣ-yawin ad ttɣiḍeɣ, am lliɣ uḍiɣ f usem bab uwal. Ma d aɣ-yawin ad ttɣiḍeɣ, am lliɣ uḍiɣ f usem bab uwal.